Parabéns ba Tatoli, ba jornalista hotu-hotu, ba jestaun, ba ne'ebé servisu durante ne'e kontribui ba ita-nia, kontribui ba informasaun ba ita-nia públiku. Ha'u hanoin ida-ne'e importante. Ha'u hanoin ba oin presiza promove liután ita-nia be saida, ita-nia be polítika esterna ne'e. Hanesan saida, TVRI halo, Antara halo, Lusa halo, sira seluk. Agora oke, di'ak, lumayan uitoan, mas ha'u hanoin ita presiza hadi'a ne'e. Ne'e para ita promove liu ita-nia be polítika be esterna ne'e. Ne'e para mundu koñese liu ne'e. Papél importante liu mak husi ajénsia Tatoli mak ida-ne'e. Promove Timor ba mundu ne'e. Hakarak hato'o parabéns ba Tatoli ho ninia ekipa tomak hotu. Dala ruma ita ko'alia dehan katak iha Museu da Rezisténsia, mas ha'u sempre dehan katak Tatoli bele sai Museu da Informasaun. Tanba arkivu informasaun kona-ba jornada Timor-Leste, dezde Tatoli ne'e eziste, bele sai memória ida ba futuru. Tanba ne'e presiza iha arkivu, arkivamentu mak di'ak, i evita polarizasaun por interese polítika iha estrutura Tatoli. Hodi nune'e dokumentu sira ne'ebé mak gravadu husi tinan 5, tinan 10 ba, eziste ba tinan 20, 30, ba ita-nia oan no bei-oan sira. Para sira bele hatene katak jornada Timor-Leste nia la'o ne'e nune'e, nune'e, tanba arkivu husi Museu da Informasaun ne'ebé mak Tatoli agrava iha sira-nia kobertura loroloron.